Аммаҕа доруобуйа национальнай бырайыак чэрчитинэн үс этээстээх саҥа таас поликлиника тутуута саҕаланна. Бу күннэргэ Аммаҕа доруобуйа национальнай бырайыак чэрчитинэн үс этээстээх саҥа таас поликлиника тутуута саҕаланна. Тутууну Основа компания сүрүннүүр, үлэһиттэр быйыл сыбаайатын барытын түһэрэн, былаан быһыытынан көҥдөйүн бүтэрэн, сылааһы киллэрэр былааннаахтар. Ааспыт нэдиэлэттэн бэдэрээтчит кыһыҥҥы суолунан тутуу матырыйаалларын барытын төһө кыалларынан тиэйэн аҕалан эрэр. Үлэһиттэр саҥа поликлиника тутуллуохтаах сирин-уотун хаартан ыраастаатылар, эргэ тутууларын көтүрдүлэр. Саҥа поликлиника күҥҥэ 200 киһини көрүөҕэ итиэннэ бары аныгы медицинскэй оборудованиеларынан хааччыллыаҕа. Бу күннэргэ балыыһаҕа саҥа наркознай аппарат кэллэ итиэннэ эбии ыарыһаҕы палаатаҕа көрөр рентген аппарат күүтүллэр. Бу национальный проегынан бара турар здравоохранение диэҥҥэ бу Владимир Владимирович Путин көҕүлээбит программатынан кэлэр нэдиэлэттэн сыбаайа түһэриитэ саҕаланар, оннуттан сайын устата холлоҕоһо түһэн, кыһын уже отопление киириэхтээх. Ото былаан быһыытынан эһиил бу төрдүс кварталга 25 сыллаахха биһиги бу саҥа дьэндэйбит балыыһа киириэхтээхпит.